Цхьана дийнахь шен муридийн тобанна царна Ӏаш Илсхан-Юьртара Хьажа а волуш, Хьажас къамел долийра бахара. Болх Далла тӀе биллина олу вай. Билла ма-беззара болх Далла тӀе биллинчунна хилларг ша дуьйцур ду шуна, элира бахара. Хьалха заманахь цхьа бусалба паччахь хилла, даим ца соцуш хӀотталуш. Оцу балхана йиш йоьхна, шен пачхьалкхехь мел долу адам гулдина кхайкхам бина цо. ХӀокху шен коьртана дарба карор долуш цхьаъ а вуй шух аьлла. ЦӀа а веана, шен жайнаш хьа а эцна, цу тӀехь цунна дарба лохуш волу цхьа юрт моллина цхьа дарба карийна. Бусалба стаг вен а вийна, цуьнан хье коьрта тӀе биллича, паччахьан корта далур бара аьлла. Шена ма-деза дуьненан даьхни делча, шена вен воккху доьзалхо волуш мила ву шу аьлла, кхайкхам бина цо шен пачхьалкхехь. Цхьа да-нана хилла-кх, шен юьззанчохь доьзал а болуш, къело-бало хьовзийна оцу доьзална дан хӀума а доцуш Ӏаш. Буьйсанна шайн доьзал дӀабийшинчул тӀаьхьа вовшийн дагадаьлла и да-нана. Кхарах цхьаъ вайшимма оцу паччахьна дӀавоьхча, уьш кӀелхьарбалур ма бара вайшимма аьлла. Оцу шайн доьзал юкъахь уггар гӀийланиг, уггар мисканиг хьа а хаьржина, и кӀант оцу паччахье дӀавелла цара. Паччахь гӀопехь цӀечу тӀаьста тӀе а хӀоттийна, вен кечвина лаьтташ и жима кӀант волуш, цуьнан терго еш Ӏаш паччахь а волуш, гӀийла лаьтта бӀаьра а оьцуш Ӏаш волу и кӀант велакъеш вайна цунна. Оцу балхах цецваьлла, ара а ваьлла, тӀе а веана, хаьттина цо: «ХӀун дара лаьлларг, дийца шена», – аьлла. Эццехь оцу жимачу кӀанта аьлла: «Уггар хьалха шега бала гӀайгӀа кхаьчча, шен нене балха бора-кх доьзалхочо шегара бала. Шен нене бала балхо меттиг йоьхна-кх шен. И шен нана елла-кх шен деца барт бина, ша вохка а воьхкина, шех даьхни а эцна. Шен ненах дӀатилла шен дега балха бора-кх доьзалхочо шегара бала. Шен дега бала балхо меттиг йоьхна-кх шен. И шен да а велла-кх шен ненаца барт бина, ша хьуна вохка а воьхкина, шех даьхни а эцна. Дех-ненах дӀатиллича юьртан къедан тӀехь дара шен юьртахь болу байшка ладогӀар а, царах къинхетам бар а. Юьртан къедано бечу къинхетамийн а сатуьйсийла яц-кх шен. И юьртан къеда а велла-кх шен жайна а хьаьжна, хьуна дарбан ша вен магийна. Юьртан къеданах дӀатиллича бусалба паччахьна тӀехь дара шен пачхьалкхехь болу байшка ладогӀар а, царах къинхетам бар а. Бусалба паччахьо бечу къинхетамийн а сатуьйсийла яц-кх шен. Бусалба паччахь а волу-кх ша вен а вийна, шех дарба а лелийна, паччахь а хилла охьахаа. Кхин тӀетовжийла яц шен, кхин бала балхо меттиг яц шен, даим цхьаъ хилла волу хьо цхьа Дела воцург. Я АллахӀ, хьан неӀар тӀе веа-кх ша, хӀара шегара бала хьоьга белла-кх ша аьлла, вай Деле ойла а кховдийна лаьтташ вара ша, элира бахара оцу жима кӀанта. Эццехь оцу бусалба паччахьо ойла а йина: «Хьо вохкал гатделла долчу аса хьан дений-нанний хьох делла даьхни дитира ша. Хьуна кхин оццул даьхни тӀеделла ша. Хьо вер хьалха а вита-кх ша», – аьлла, жима кӀант дӀагӀийцира бахара. Жима кӀант балех а велира, паччахь лазарх а велира. Цул тӀаьхьа кхин корта ца лезара бахара оцу паччахьан. Билла ма-беззара оцу кӀанта болх Далла тӀе биллар бахьана долуш. Билла ма-беззара болх Далла тӀе биллинчунна хуьлуш дерг и ду шуна аьлла, Илсхан-Юьртара Хьажа шен муридашна дина къамел ду хӀара.